tanggungan gua selalunya lu. Jangan saya sendiri dong. Hah? Nirin juga makan tuh. Lah, enak aja lu, enak aja lu. 25, 50. Nah, ini motor saya jangan gitu dong. 25, 75. Ini kan di bawah sini. Enak aja. Tanggal saya berangkat ini, Sob. Eh, Bung. Bawa ke PLN. Bawa, Ini ada ini. Biarin, biar dia ngikut. Lu jangan biasa begitu lu. Rasa. Berita-berita penting. Minggu-minggu ini telah terjadi gempa bumi di seluruh dunia maksudnya. Nih, Li. Li. Ini kalau ini nih, ini ya. Mendatar nih, Li. Pada masyarakat umumnya diberitahukan. Kusir, apa Li kusir, Li? Entar dulu, ini belum selesai. Kepada masyarakat luas. Kusir. Tidak. 3, 3, 31. Pemerintah berupaya. Empat kotak. Pemerintah berupaya supaya masyarakat waspada. Iya, itu mah ini. Kusir, 4 kotak. Nih, bantuin gua lah ini. Ini kalau dapat hadiahnya kan kalau lu juga bagi. Itu mah kagak penting. Kusir. Ini kita penting sama koran nih, artinya supaya masyarakat tahu gempa bumi telah terjadi di mana-mana. Tuh. Iya, emang ya kusir di Helman kan? Ini di mana-mana dulu, koran dulu. Di Helman. Kusir. Nah, ini sekarang nih nomor 33. Kalau jauh. Jauh ya kagak sampai. Hah? Nggak sampai, ongkosnya kagak. Berapa kolam? Ya bagaimana kolamnya itu nanti bikinnya. Kusir. Anu nih kalau ini nih kepala kantor apa? Kepala kantor KUA. Hah? KUA. Kepala bagian? KUA. Bagian apa? KUA. Nah, ini nomor 29 nih. Lapisan keras. Lapisan keras. Ya enggak? Yang menutupi permukaan gigi. Lapisan keras yang menutupi. Apa, Li? Au. Hah? Au, ah, remeng-remeng. Lapisan keras yang menutupi bagian gigi. Nomor 29 tuh. Ini dicoret aja, diganti. Tulisnya yang lain, pisahin. Ini buang sono. Tahun itu dibaca. Pakai dicari udah nggak kelihatan. Lapisan gigi itu adalah isit. Nah, sebelumnya gigi isit dulu. Ya tergantung giginya, Li. Tadi ketemukan seorang anak laki-laki kurang lebih berumur 47 tahun. Ciri anak tersebut? Betet. Lah masa anak nyampurnya sama betet? Anak tersebut rambut keriting, muka agak seram, kuping kurang pendengaran. Anunya pacoknya begitu. Bukan. Pacoknya. Kuping. Pacok sama betet. Kupingnya kurang pendengaran. Apabila menemukan anak tersebut, tolong diceburin ke ngempang. Itu mah burung kakak tua juga sama. Samber, gejeng. Ya kita ngomong kemana, nyautnya kemana? Ngomong-ngomong, di RT 9 ini ada warga tambahan, Pak RT. Kemarin saya cek, ada warga yang sampai sekarang belum lapor, Pak RT. Jadi, apa ini kita ambil tindakan sebagaimana umumnya? Atau kita panggil dulu dia ke rumah kita ini, Pak RT? Kagak denger dia ngomong kemana juga. Apa? Maksudnya di warga RT 09 ini, di Kelurahan Susukan ini, ada warga yang datang sini tapi belum lapor. Nah, gambarnya kalau gue perhatiin kayak bini gue, Li. Ya. Ya, orang-orang kata bukannya itu. Ada warga di RT 09. Dia ini belum lapor. Sesuai peraturan, apabila tetamu 24 jam tidak lapor, kita akan mengambil tindakan. Nah, bagaimana kalau pendapat Pak RT sebagai tokoh masyarakat? Yang penting begini, Li. Yang penting orang itu bebas tidak bersangkutan kepada keluarganya. Nah, ini yang mana nih lagi jam ini? Ya, tapi kan itu berhak, Prat. Ini ngomong-ngomong di bagian ke-RT-an 9 bagaimana tuh, Li? Ya, apa apaan sih, Pak? Ini, Pak, tuh. Lu bayangin, Mali. Masa gue dituduh kagak bayar listrik 3 bulan? Hah? Lu percaya nggak kira-kira? Orang PLN di mana? Ini. Ayo, Pak. Ini Pak orangnya. Ini punya. Iya itu. Tapi surat-suratnya komplit nggak? Surat apa? Ini orang yang mana sih? PLN ini dia orangnya itu. Orang urusan PLN urusan apa? Jadi, Pajak Bapak, hidup pajaknya. Wah, urusan motor. Orang-orang urusan listrik, urusan motor. Ini motor Bapak. Iya, ini punya saya. Bapak orang PLN. Bapak siapa namanya, Pak? Saya. Iya. Saya Pak Saman, Pak. Saman. Tujuannya kemari? Nggak perlu catat. Oh, ada bukunya. Maksudnya, Pak? Saya mau mutusin listrik, Pak. Karena belum dibayar. Nah, 3 bulan belum bayar. Nggak ngerti nih, nggak ngerti. Juga. Saya tanya dulu. Saya tanya dulu, nanti Bapak saya tanya lagi. Betul Bapak belum dibayar listrik ini? Belum bayar 3 bulan, Pak. Nggak kantor, bukan dia bayarnya. Hah? Ke kantor? Ya saya perintah kantor, Pak, perintah atasan saya. Saya kalau tambah perintah, saya nggak usah datang kemari. Iya. Saya kan perintah. Tugas sih baru. Gua udah bayar. Ini bannya baru, bannya baru. Lu bayar nggak listrik? Lu bayar nggak listrik? Nggak, udah kan? Udah bayar. Mana suratnya? Mana ambil buktinya? Ada rekeningnya? Ada. Coba Ambil ambil, buktinya. Ambil rekeningnya dulu. Ini masa Pak RT saya dianggap nggak bayar listrik 3 bulan? Pernah nggak saya nunggak? Kilometernya hidup kan? Nggak mungkin, Pak. Ini apa sih? Ini listrik. Maaf, maaf. Listrik motor lagi, motor lagi. Ngomong-ngomong nih ada sinirin tadi datang ke pos Hansip. Laporan mengenai soal listrik katanya. Ini lagi ribut sekarang ini. Orang lagi ribut dari saya tadi baru nih. Loh, kasih dia dibaca. Nih. Apaan man? Lihat tuh, gua belum bayar. Hah? Lihat, gua belum bayar. Nama Bapak siapa? Amir. Kan Pak Amir. Budak juga. Bapak bisa baca nggak, Pak? Kurang ajar. Ini nama Pak Dirman, Pak, bukan nama Pak Amir. Bapak kali kagak bisa baca kali. Baca lihat dong. Ren, Pak Amir. Coba kasih dia. Coba. Ini bukan STNK. Ini rekening listrik. Ya, STNK itu. Nama Pak Dirman itu. Ini kenapa nama Dirman? Ini kenapa nama Dirman? Ya, jangan. Emang lu bayar sendiri nggak? Lu bayar sendiri nggak ke PLN? Saya membayar bareng si Mamat, saya nyuruh si Mamat. Siapa? Nyuruh si Mamat. Sebentar. Pada waktu saudara bayar listrik ini saudara langsung? Enggak. Nyuruh siapa? Si Mamat Metal. Kenapa saudara nggak langsung sendiri saja? Soalnya saya di rumah repot, kata dia aja yang bayar, murahan gitu. Jadi si Mamat yang anak Bu Eti? Iya. Coba tolong panggil cepetan, saya suruh. Mamat, perintah saya. Wah! Waduh. Ayo beneran lu. Orang digusur. Pak, obeng jatuh, obeng. Wah, obeng jatuh. Lihat tapi mau obeng. Ayo, Mas, ayo dipanggil nih. Lu nih gara-garanya nih. Ini, Pak. Lu bayar nggak listrik gua? Bayar nggak listrik gua? Ini listrik bapak lu. Ini nama bapak lu. Lu bayar nggak? Ini anak mati ketutupan badannya. Bayar nggak lu? Bayar nggak lu? Hampir listrik gua dicabut. Terus makan Pak Amir, telan. Telan. Bayar nggak lu? Bayar apaan sih ini, Pak? Bayar listrik. Pak Amir. Lu disuruh nirin bayar listrik kan? Kan gue nyuruh lu, Mak. Lu ngomongnya macet amat sih, Rin. Emang bayar nggak? Kan orang ngomong begitu. Ngomong Bayar nggak? Benar, Pak Amir. Saya bayar. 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 Rekening cuma. Yang bener dong ngomong, Mat. Yang bener dong ngomongnya lu. Yang bener gue diomelin nih. Yang bener dong lu. Mat. Soal listrik atau setrum jangan suka dibuat main. Siapa yang mainin setrum pengen mati apa bocah dia? Ini lagi ditanya dia apa benar bayar apa kagak. Lu bayar nggak listrik gue? Bener, Pak Amir. Apa? Saya minta maaf. Yang saya bayar rekening rumah saya. Ya ampun, ketawa. Ini gue mau dicabut. Bayangin aja, Mali. Sebentar, Pak Amir. Mat? Iya, Pak. Kenapa berani berbuat begitu? Saudara tahu, kawan? Setiap orang membuat satu kesalahan, itu berat hukuman. Ya kalau bari ngomong, bari ngerokok aja sih. Kok gue salah tawon? Bener udah. Gara-gara lu gue kesundut nih. Ya kalau ngomong rokok matiin dong, matiin. Sayang. Lu goblok kalau ngomong. Goblok. Sekarang karena lu menyalahgunakan di perintah supaya listrik, lu yang rusak lingkungan. Nah ini Mamat kok. Saya buat makan, Pak. Buat makan? Buat makan. Kan lu punya emak. Emak sama nenek lagi ke Jawa nyusul bapak. Malunya ke Jawa kan? Lu gak diperintah berbuat bini kan? Masa gue yang gede ditipu sama lu yang kecil? Pegang ini, pegang. Lu Nah, masih taruh, taruh. gitu loh. Saya mau ngapain nih? Masih kecil udah berbuat Taruh begitu lu. lu. Saya mau ditangkap. Lu jadi bikin kacau di lingkungan gua selalunya lu. Jangan saya sendiri dong. Hah? Nirin juga makan tuh. Lah, enak aja lu, enak aja lu. 25, 50, Nah, ini motor saya jangan gitu dong. 25, 75. Ini kan dibawa sini. Enak aja. Tanggal saya berangkat ini, Sob. Eh, Bung. Bawa ke PLN. Bawa, bawa. Ini ada ini. Biarin, biar dia ngikut. Lu jangan biasa begitu lu. Lu rasain orang yang salah lu. Buka dulu, buka, Pak. Gua nggak mau tahu pokoknya. Nah, nah.